ประชาชนคนยุโรป 447 ล้านคนที่อยู่ใกล้กับการปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียในครั้งนี้ก็คงจะติดตามด้วยความเป็นห่วงอย่างมากนะคะยูเครนก็คือประเทศในยุโรปตะวันออกยังไม่ได้เป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปแต่การสู้รบที่เกิดขึ้นใกล้ๆกับสหภาพยุโรปในช่วงเวลานี้ก็คงจะทำให้เกิดความกังวลไม่น้อยแล้ววันนี้ก็ได้มีการประชุมกันเพื่อที่จะยกระดับมาตรการเพื่อที่จะคว่ำบาตรรัสเซียเพิ่มขึ้นแต่สำหรับคนยุโรปก็คงไม่คาดคิดนะคะว่าจะมาเกิดสงครามในช่วงเวลานี้ค่ะสำหรับคนยุโรปก็คงไม่คิดว่าการสู้รบจะมาเกิดขึ้นในปี 2565 นี้นะคะกองกำลังของรัสเซียรุกเข้าไปใกล้กรุงเคียฟมากขึ้นเรื่อยๆถ้าไปถามประชากรของกรุงเคียฟกว่า 2,800,000 คนก็อาจจะบอกว่ามีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นยุโรปมากๆยูเครนก็คือสมาชิกของอดีตสหภาพโซเวียตที่ล่มสลายไปในปี 1991 ปัจจุบันยูเครนไม่ได้เป็นสมาชิก 27 ประเทศของสหภาพยุโรปและไม่ได้เป็นสมาชิกนาโตแต่การบุกยูเครนก็เท่ากับกองกำลังของรัสเซียไปถึงยุโรปแล้วสัปดาห์ที่แล้วยังเห็นความพยายามทางการทูตของผู้นำชาติ EU ที่ไปพบกับปูตินที่กรุงมอสโกค่ะโอลาฟ โชลซ์นายกรัฐมนตรีเยอรมนีเดินทางไปรัสเซียเพื่อพยายามที่จะรื้อฟื้นข้อตกลงมินส์ให้คลี่คลายสถานการณ์แต่ก็ไม่เป็นผลและเมื่อรัสเซียประกาศยอมรับ2 แคว้นเป็นเอกราชที่มณฑลดอนบาสเยอรมนีประกาศยกเลิกโครงการท่อส่งก๊าซ Nord Stream 2 นะคะซึ่งจริงๆคนเยอรมันก็ต้องพึ่งพาก๊าซจากรัสเซียอย่างมากวันนี้ดิฉันได้สัมภาษณ์เอกอัครราชทูต3 ท่านของ EU ค่ะเอกอัครราชทูตเยอรมนีประจำประเทศไทยระบุว่าความเสียหายทางเศรษฐกิจของคนเยอรมันเทียบไม่ได้กับชีวิตของคนยูเครนและรู้สึกชอกช้ำที่เกิดวิกฤตนี้ในช่วงเวลานี้ This is enormous. I start with there are so many personal connections between Germans and Ukrainians and Germans and Russians. We are not a direct neighbor, but we're very close. It's only 2 hours from Berlin by flight to Ukraine. So we must remember that while we speak here, people are being attacked. There's a massive attack by 150,000 Russian soldiers on Ukraine. Women and children are sitting in the shelters, and many old Germans remember the war themselves. So all these memories come up for themselves. It's very emotional. Number 2, many young Germans have never experienced a war. We thought we would have peace in Europe, and it shatters a lot of the things that we believed in for a long time. So it's a huge Caesar. It's a huge change for Germany. And Ukraine probably feel isolated as a country in Europe at the moment. Do you think Western countries of Europe can help or show more united support for Ukraine at this very juncture? Yes, and we have been doing that. Ukraine is not a member of a military alliance, so it was clear for the Russians that there would not be NATO troops in Ukraine. The whole thing was said like, oh, NATO is going to go there. We feel threatened. So we might as well go there military on our own. But Germany has been consistently supporting Ukraine. The EU has been consistently supporting Ukraine. And we will take a lot of steps to make sure that there's solidarity from symbolic steps, which are important, to very concrete measures. On the first day, Germany decided to cancel Nord Stream 2. We decided now to also put in place a lot of economic sanctions, and Germany has tried for years and years and years to be part of a Russia story, to be part of a Russian success story. Russia is a very important partner for us economically, culturally, and from other points of view, an energy partner. So we are paying a lot of money, but this is nothing in comparison to the Ukrainians. They're paying with their lives. Overall, it's been raised that this crisis can have major consequence over Europe and it may lead to destabilizing Europe. What's your take? The EU, from the beginning on, was a peace project. After the disaster of the Second World War, we decided
to bury our hatches and to actually go together as one community. That doesn't mean we don't have disagreements, but they're all settled peacefully in Brussels in long negotiations. Many people got so used to peace that they forgot the origin of the European Union or the European community was the disaster of the Second World War. What Russia's aggression has done now, it has reminded in a very, very dark and bitter way us what Europe should be about. It's about peace. It's about us standing together. And despite all the arguments that we might have one with the other, I think it will make Europe much, much stronger. It will be a very different Europe. It's a huge challenge for us. It will make the transatlantic society, the transatlantic relationship much stronger because we see who are our friends and allies in need. ขณะที่ก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงแห่งฝรั่งเศสก็พยายามเดินหน้าทางการทูตอย่างเต็มที่นะคะทั้งเดินทางไปพบกับประธานาธิบดีปูตินที่กรุงมอสโกยกหูโทรศัพท์คุยกับประธานาธิบดีไบเดนและคุยกับประธานาธิบดีปูตินด้วยเพื่อให้เกิดการประชุมแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นผลค่ะเอกอัครราชทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทยระบุว่าผู้นำฝรั่งเศสยังเชื่อมั่นในแนวทางทางการทูตPresident Macron actually called President of Russia yesterday after the attack to tell him that diplomacy is still an option. But at the moment, war is going on. And as I say, we will be very firm and we will stand with Ukraine, clearly. One clear condition from Russia is for Ukraine not to seek membership in NATO. What's your take from France's perspective? What's France's stance on this? Well, clearly, this is not the question at stake now. I mean, it's not on the agenda. As far as France is concerned, clearly, this is a global crisis. The war is in Europe. And you know, let me tell you something. I want to clearly state that the use by Russia of the term peacekeeping is a perversion. So we have to focus on what's happening now. And Russia has been trying to use all arguments including this so-called adhesion of Ukraine to NATO to explain the invasion. So once again, this is not the question at stake at the moment. เอกอัครราชทูตฝรั่งเศสระบุด้วยว่าการรุกรานยูเครนของรัสเซียถือว่าไม่มีเหตุผลนะคะและจะอ้างประวัติศาสตร์ไม่ได้ค่ะ Well, you know, President Putin has justified Russian actions with so-called historical grievance dating back even over 100 years, denying Ukrainian sovereignty and the very identity of its people. But once again, by unilaterally recognizing the self-proclaimed People's Republics of Donetsk and Luhansk, Russia has brought the joint diplomatic efforts of international community to an abrupt standstill. So all arguments of Russia, so-called historical arguments, are wrong arguments. And the decision of Russia to recognize as independent entities and send Russian troops to Ukraine is definitely illegal. So this is the point. No use to argue about history or whatever. And may I also remind you that Moscow has signed the so-called Minsk agreement. And what's happening here is also a clear breach of what Russia has signed and decided. ที่วันนี้กลุ่มสมาชิกสหภาพยุโรปประชุมกันเพื่อยกระดับมาตรการคว่ำบาตรโดย EU ยืนยันว่าสถานการณ์นี้จะไม่ทำให้ยุโรปอ่อนแอลงแต่จะยิ่งเดินหน้าร่วมกันอย่างแข็งแกร่งมากขึ้นนะคะย้ำว่าเรื่องนี้คือเรื่องระดับโลกไม่ใช่ปัญหาของยุโรปเท่านั้นค่ะ
for us in Europe, all of this is very traumatic given our history. We thought and had hoped that this way of behaving on the international stage had been confined to the past. And it is very, very sad to see that that is not the case. But this is not just about Europe. This is happening in Europe, but it is an attack on all of us as the international community. It goes against the very basic principles of the UN Charter. And so it is an attack on the entire system. And therefore, the European Union looks to all UN members to similarly condemn this and react against this Russian aggression. What would be collective action of EU in order to prevent or to protect security of EU as well as of Ukraine? European Union member states are, many of them are bordering Ukraine and or bordering Russia. So it is of direct impact to the European Union in that sense. Second point is that the European Union is not a military alliance. Third point is that the European Union already this week has taken significant sanctions against Russia after the decree to recognize these two areas, Donetsk and Luhansk, as independent republics by the Russian parliament. But right now, a far weightier package of sanctions is being discussed as we speak right now in Brussels. And these sanctions represent the unity of the European Union. 27 European countries are deciding on the details of a package which yesterday their leaders agreed in principle. 27 European sovereign states acting in unity. These measures will target the financial sector, they'll have impact on energy, on transport, on export controls. They're designed to show to Russia the very, very high economic cost of waging this war. And we hope, of course, that even at this very late stage, that Russia would pull back and unconditionally leave Ukraine. But that is the European Union response. ขณะที่รัสเซียเองก็ย้ำว่า EU นาโตและสหรัฐไม่ได้สนใจความเป็นห่วงด้านความมั่นคงของรัสเซียที่รัสเซียพยายามแสดงออกมาตลอดค่ะสำหรับจุดยืนของไทยผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติก็ได้มีแถลงการเรื่องนี้ค่ะดร.สุริยาจินดาวงศ์เอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรของไทยประจำสหประชาชาติแถลงจุดยืนต่อวิกฤตรัสเซียยูเครนในที่ประชุมสหประชาชาติเมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ค่ะโดยระบุว่าไทยติดตามสถานการณ์ในยูเครนอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะการยกระดับความตึงเครียดที่คุกคามสันติภาพและความมั่นคงระหว่างประเทศไทยสนับสนุนความพยายามในการแสวงหาทางออกที่สันติผ่านกรอบเจรจาที่สอดคล้องกับกฎบัตรสหประชาชาติและกฎหมายระหว่างประเทศที่ยึดมั่นในอำนาจอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนไทยสนับสนุนจุดยืนของเลขาธิการสหประชาชาติที่เรียกร้องให้หาทางออกโดยสันติที่สอดคล้องกับข้อตกลงมินส์ไทยแสดงความกังวลต่อผลลัพธ์ด้านมนุษยธรรมที่อาจจะเกิดขึ้นตามมากับประชาชนในพื้นที่และเรียกร้องให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องยับยั้งชั่งใจอย่างถึงที่สุดค่ะขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมช่องไทย PBS และรายการทันโลกกับที่นี่ไทย PBS นะคะอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการรับชมข่าวสารจากเราค่ะ